Helo. Sorry. Clwyfôr. Gweilgi. Nid gweili gweled ar imit megis llawn caer a dymchweledig o'r weilgi, na llafar adar wneud gwar gweilgi, am hanner ffydau gweilgi, a ddwy'n gair ysyd ar glawr gweilgi. A ddwy'n gair ysyd ar glawr gweilgi ac eistedd yd oedynt garreg halech i'ch pen y weilgi a mynydd o rymdaeth o dan lan y weilgi reidi y rai oes môr tywant dan y weilgi. Wound sea wound clock, ring pulled alarm, sea spume, sunlight black and mineralite hallowed, chopless twinkle, land whale, sea bright on beds of strato nimble, pale breeze, cuts the latitudinous sandbank, dumbal, dambal, gumbal, grumbil, weilgi, dirgi, ibor, deirgryn, cnawdol, ffordd, mwrol, crychdwr yn torc, a cheiwr, synt y wygryd dan, draed ffaind, swnt tu hwnt, ein herbilion. Dwyfor, clwyfôr, dwyfol, clwyfol, dwyfol di brad, dwyfor di anant, clwyfôr clyw, y dwyfor di ewin, clwyfwr porfau, dwyfor clwyfus, dwyfor ar ewin, dwyfor dywod, clwyfôr, dwyfor gorfyw. Fel clwch y ddŵr neu don y weilgi trwy dan anturion ni o'r ôl gamp ar y weilgi.